kłamstwo. Polski obyczaj świąt Bożego Narodzenia nakazuje zachować religijną tożsamość. Przed chwilą na tej sali dzieliliście się Państwo pokładkiem i składaliście sobie życzenia, na pewno serdeczne i głębokie w treści. Pozwólcie, że i zespół Tomaszowiacy dołączy do życzeń dla Was Państwo, życzenia na nowy rok. Życzymy Wam zdrowia na nowy rok, żeby Was nie bolała ni głowa, ni bok, żeby w każdym kątku było po dziesiątku, w tumorze i w oborze, co doj, daj Wam, Panie Boże. By się chowały kury, żyto jak koryto, pszenica jak oby rękawica, jęczmień jak drzewa pień, byście mieli tyle worków, co jest w płocie kołku, tyle gęsi i liści w lesie. Na polu by stał snop przy snopie, kopa przy kopie, a gospodarz między kopami, jak miesiąc między gwiazdami. By szedł wóz za wozem do runda, jak pszczoły do ula. Czego życzę, tego pięszuję, niech Panu zdrowie i szczęście daruje, żebyście po 100 lat żyli, a po śmierci w niebie byli. Lecz za życia szczodrze dzielili, tak jak nasz Pan Burmistrz. Z takim serdecznością i tyle się w mieście buduje, zmienia i nas wszystkich tak obejmuje i gości. I jeszcze dodam życzenia z błogosławieństwem od księży. Niech Wam promienie słońca ścielą się do samych stóp. Niech Was na nowej drodze życia błogosławi Bóg. Niech Was błogosławi ręka dobrotliwa. Niech Wam coraz więcej majątku przybywa. Byście żyli długie lata. Niech Wam anioł wieniec splata, a ten wieniec z białej róży. Żyjcie szczęśliwie jak najdłużej. Szczęść Wam Boże! Proszę Państwa, jeszcze tylko minuta i dodam życzenia od króla Heroda. Są one następujące. 20 wiek mija, a mnie nadal znają. Bynajmniej raz w roku o mnie pamiętają. I wlecze się za mną na niechlubna sprawa. Od lat 2000 trwa na mnie obława. Chciałbym życzyć wszystkim, aby w nowym roku sprzyjało Wam szczęście od świtu do zmroku. Bez względu czy miasto, czy wiejska zagroda, niech Wam Bóg nie zsyła drugiego Heroda. Drugiego